Hk'e ceh te leh 10 pun teˇ pun hk'aˬ lo g'a yuˬ ve k'ai lawˬ le k'oˆ ve, 10 pun teˇ pun yuˬ ve leh naˉ bon yehˬ luˬ kiˍ ve hk'e cawˬ. Hk'e te ve yoˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga viˉ ce, ceˇ cawˬ saˍ laˍ ga viˉ ce, oˬ ngawˬ leh mehˬ tcuhˉ maˍ maˇ caˇ maˇ dawˇ ceh ga viˉ ce, ceˇ caꞈ ve kanˇ paˍ ve ceˇ caꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ teˇ ceuˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ dawˇ ngawˬ leh te jaˇ ce. Aꞈ ce chaw paˍ ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ teˇ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi te k'ai g'a tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ te k'ai tuˬ, Lahu Ebaro maˇ heˆ liˇ k'o, Dehˇ Lahu Ebaro International chi ve teˇ hpaˍ te teˇ ceuˬ awˬ yanˇ gaˇ ve te yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ liˇ Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ lu maˇ shehˍ leh ka naˉ nehˬ hkawˇ ma te leh 12 maˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yaˇ chaw yaˇ leh G'uiˬsha tawˇ geh ka tiꞈ te laˬ ce a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a ceh maˇ haꞈ shaˍ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ leˇ chehˇ ce pa taw leh G'uiˬsha haꞈ k'awꞈ hpawˇ mawˬ viˉ leh, ka tiꞈ te laˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'aꞈ te ce awˬ lawn ha G'uiˬsha shaˍ tiꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ce awˬ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. A htoꞈ te ve k'oˆ ve tcuhˍ k'oˆ laˬ ce, G'uiˬsha awˬ pon G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ cawˇ te liˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'awˇ caˇ heˍ caˇ leh, te chehˇ ce awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkiˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve luˬ ce shiˉ ce a g'a hkanˍ ce a, G'uiˬsha yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh ce pa taw leh, liꞈ hpu ce teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi a shaꞈ teꞈ k'awꞈ hpehꞈ yaˇ ce awˬ lawn teˇ maˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ geh ka tiꞈ te laˬ ce yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a ceh haꞈ shaˍ ve te ce yaˇ. Nyi ma teˇ maˇ, G'uiˬsha yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la ce, k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ la loˬ ce. Hpehꞈ leh teˇ maˇ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ taˆ heˍ caˇ, taˍ hkawˇ caˇ k'oˆ teˇ ceuˬ, yawˇ ve awˬ pon yawˇ haꞈ k'oˆ daꞈ laˬ ce te leh te k'oˆ teˇ ceuˬ, oˇ hk'e te ce teˇ yanˇ k'oˆ hk'e te ce le. G'uiˬsha k'oˆ ce, yawˇ mvuhˇ naw ma g'aˇ miˬ hpaw leh yawˇ ve leh nawˬ awˬ kaˬ lo tawˍ te tcuhˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ maˇ cawˬ ve htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te ce yaˇ k'oˆ ce. Nyi ma teˇ maˇ yawˇ k'oˆ hk'e k'oˆ le. Nyi ma teˇ maˇ mvuhˇ naw ma lo awˬ bon awˬ shiˍ nawˬ awˬ pon hk'a biˇ hk'a lawꞈ yawˇ tcuhˇ yaꞈ pehˍ te yaˇ ce. Hpehꞈ leh teˇ maˇ, nawˬ haꞈ luˬ ce shiˉ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ te luˬ te shiˉ teˇ ceuˬ, nawˬ ve miˇ nyi jiˇ kuˬ teˇ hpaˍ te luˬ te shiˉ teˇ ceuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a liˇ yawˇ ga tawˍ tcuhˇ te yaˇ-oˬ k'oˆ ce yaˇ. Hk'e te pehꞈ leh a nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ teˇ ceuˬ ceuˬ ve a naˍ g'a ce chaw teˇ hpaˍ, 10 pun teˇ pun k'oˆ ce awˬ lawn haꞈ k'oˆ teˇ ceuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ peˍ maˇ pa leh, yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˉ yeˬ cawˬ hk'e te ceh pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ k'awꞈ hpawˇ ve ceh ceh yawˇ nyi ma luˬ ve yaˇ-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ ce, ngaˬ geh k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ la ce, ngaˬ geh k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ la. Hk'e maˇ k'oˆ, chaw yaˇ k'oˆ k'oˆ le, oˇ ti hk'aˬ ve hk'aw le ngaˬ hehˆ k'awꞈ la k'oˆ ce hk'aˬ lo le, a htoꞈ le ngaˬ hehˆ maˇ nawˬ hehˆ heˍ ka caˇ ce, a htoꞈ le nawˬ ve miˇ nyi hkawˇ caˇ ce, hk'e k'oˆ le te yaˇ-oˬ. Hk'aw gaˇ leh G'uiˬsha k'oˆ hk'e k'oˆ le k'oˆ ce te yaˇ, 10 pun teˇ pun haꞈ ngawˬ loˬ ce, 10 pun teˇ pun haꞈ ngawˬ loˬ. Nawˬ hehˆ k'oˆ daꞈ laˬ heh te maˇ g'a ce pa taw leh, nawˬ hehˆ lehˬ a meh lehˬ, hkiˬ ce awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hehˆ hk'aˇ nawˬ a hk'e te leh hpiˇ dawˇ teˇ ceuˬ g'a mawˬ te yaˇ-oˬ. Hk'aˬ kaˬ jaˇ hk'e taˇ te chehˇ, ngaˬ geh ka tiꞈ shaˉ caˉ te laˬ ce nawˬ hehˆ hk'a shehˍ dawˇ nawˬ leh, ka tiꞈ shaˉ caˉ haꞈ hk'a shehˍ haꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ yaˇ. Nyi ma teˇ maˇ, ngaˬ geh k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ la loˬ ce. Hpehꞈ leh teˇ maˇ, ngaˬ haꞈ taˇ heˍ kaꞈ hteˇ g'a te a k'oˆ teˇ ceuˬ yaˇ. Hk'e te ve a htoꞈ te leh hk'e k'oˆ le k'oˆ ce te yaˇ, 10 pun teˇ pun ce ve awˬ chaw laiˉ g'aˇ te chehˇ awˬ hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ mawˬ ce. Chaw teˇ pehˇ yawˇ hehˆ te chehˇ ce liˇ, yawˇ hehˆ piˇ ce hpehꞈ ce, yawˇ hehˆ te g'a, yawˇ hehˆ dawˇ laˬ te leh te chehˇ ce g'a mawˬ ce yaˇ. Yaꞈ kiˇ cawˬ ce te yaˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ te chehˇ liˇ awˬ bon maˇ cawˬ ce k'oˆ chehˇ ce yaˇ. Hk'e te pa taw leh awˬ bon cawˬ tuˬ a k'oˆ ce te yaˇ, hteˇ g'a cawˬ g'a liꞈ hpu k'awꞈ hkawˇ hkeh G'uiˬsha nawˬ a hkawˇ hkeh te taˍ laˬ le, oˇ hk'e te ce a nawˬ te ce te yaˇ, awˬ bon cawˬ tuˬ yaˇ leh ngaˬ oˇ hk'e na g'a ce pa taw leh, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ ce teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ ce, 10 pun teˇ pun ce ve G'uiˬsha ve miˇ nyi yaˇ-oˬ, nawˬ yuˬ leh tanˇ tuˬ a hkaw maˇ cawˬ. Hk'e te pa taw leh, 10 pun teˇ pun ce ve nawˬ G'uiˬsha hk'aw piˇ ce te yaˇ, naˍ baˬ teˇ teˇ maˇ G'uiˬsha oˇ ce, 10 pun teˇ pun hk'a biˇ hk'a lawꞈ te g'oˇ laˬ te yaˇ. Teˇ hpaˇ baˬ g'a ve, kawˆ chi baˬ leh a, teˇ hpaˉ baˬ g'a ve, teˇ lawˇ maˍ biˇ hkawehˇ maˍ g'a liˇ hkeh maˍ nyiˇ chi shehˉ chi piˇ, teˇ chi pun teˇ pun hk'aw piˇ cawˬ ce hkeh maˍ e leh, teˇ chi pun teˇ pun ceh yawˇ kuˉ laˬ ce cawˬ teˇ ceh a k'oˆ teˇ ceh a, yawˇ kuˉ laˬ ce cawˬ teˇ ceh a, teˇ lawˇ ve teˇ chi baˬ yaˇ, teˇ hpaˉ ve teˇ lawˇ, teˇ miˬ ve teˇ hpaˉ, teˇ shehˉ ve teˇ miˬ, teˇ laˇ ve teˇ shehˉ, oˇ hk'e te leh kuˉ laˬ ce oˇ ve haˉ teˇ chi pun teˇ pun leh kuˉ hpehꞈ ce a. Ngaˬ teˇ shehˉ cawˬ leh hpu teˇ miˬ hk'aw piˇ cawˬ le, ngaˬ hpu shehˉ hpaˉ leh hk'aw piˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun leh ngaˬ shawˍ maˇ g'a te yaˇ. A htoꞈ te leh g'oˇ teˇ chi pun teˇ pun g'oˇ ce te yaˇ, hk'aˬ biˇ hk'aˬ lawꞈ g'a te ce yaˇ oˬ k'oˆ a ce. Nyi ma teˇ maˇ chaw yaˇ maˇ awˬ te yaˇ teˇ ce, teˇ chi pun teˇ pun g'awˇ hpuˉ laˬ leh ngaˬ dawˇ laˬ heh te leh g'uˇ lo piˇ maˍ lo piˇ, saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ liˇ laiˬ g'aˇ te yaˇ teˇ ce awˬ lawn ce yaˇ. Oˇ hk'e te leh k'oˆ ce liꞈ hpu k'awꞈ maˇ cawˬ, liꞈ hpu k'awꞈ cawˬ te, teˇ chi pun teˇ pun naˉ lo ngaˬ venˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo shawˍ hpuˉ k'oˆ ce yaˇ. Teˇ pehˇ awˬ g'uˇ ce a maˇ heˆ, naˉ shawˍ hpuˉ ve, naˉ shawˍ hpuˉ ce te yaˇ, dawˇ laˬ heh maˇ heˆ. Ngaˬ dawˇ laˬ ce chaw maˇ g'a piˇ, nawˬ ve hpu maˇ heˆ awˬ maˬ te ve, nawˬ ve hpu maˇ heˆ, nawˬ dawˇ chiˉ tuˬ nawˬ a hkaw maˇ cawˬ ce pa taw, G'uiˬsha ve miˇ nyiˇ hpehꞈ ce pa taw, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ ve kawˆ la oˇ teˇ ce a nawˬ liˇ chehˇ ve. Hk'e ce pa taw G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha ve miˇ nyiˇ yuˬ hk'aw ve a, uˇ chehˇ ce te yaˇ ngaˬ dawˇ laˬ heh te a leh k'oˆ ce ve a hkaw maˇ cawˬ a ce. Hk'e ce te leh teˇ chi pun teˇ pun hk'aˬ lo g'a yuˬ ve k'ai lawˬ le k'oˆ ve, a yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ k'oˆ teˇ ce mehˍ a. Teˇ chi pun teˇ pun hk'aˬ lo g'a yuˬ ve k'ai lawˬ, tiˉ cawˬ saˍ laˍ piˇ k'oˆ teˇ ce maˇ heˆ a. Teˇ chi pun teˇ pun yuˬ ve leh naˉ bon yehˬ lo kiˬ k'oˆ teˇ ce. Hk'e te ve yoˬ, a yaˇ g'awˇ yaˇ ga viˉ ce, tiˉ cawˬ saˍ laˍ ga viˉ ce, oˬ ngawˬ leh mehˬ tcuhˉ maˍ maˇ caˇ maˇ dawˇ ce ga viˉ ce, ciˉ caꞈ ve kanˇ paˍ ve, ciˉ caꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ teˇ ce, kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ dawˇ ngawˬ leh te ce te yaˇ. Hk'e ce pa taw leh, naˉ lo yuˬ kiˬ ve, naˉ yuˬ kiˬ ve ce te a nawˬ awˬ hk'aw lo ve te tuˬ ce teˇ hpaˍ nawˬ te biˇ ve ce leh k'oˆ hpehꞈ ce yaˇ. Hk'e ce te leh a viˉ naˬ teˇ hpaˍ, yaˇ nyi a nyi shiˍ cawˇ ce a, G'uiˬsha ve miˇ nyiˇ G'uiˬsha g'a hk'awꞈ piˇ ce yaˇ. Hk'awꞈ piˇ ce yaˇ teˇ ceh leh hk'awꞈ piˇ maˇ g'a, hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ce yaˇ. Oˇ hk'e liˇ mehˉ ce, a shu a piˇ g'a ce mehˉ naˉ lo yawˇ ve bon yehˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ piˇ ce yaˇ. Oˇ hk'e te ce te yaˇ G'uiˬsha k'oˆ ce teˇ maˇ mvuhˇ naw ma ve g'aˇ miˬ hk'aw tuˬ yaˇ ce. A meh a nyi awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ g'awˇ maˇ caˇ maˇ dawˇ te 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 ve leh, kiˬ yiˇ chaw chaw liˇ a pa piˇ ve maˇ heˆ liˇ g'a caˇ yanˇ gaˇ ve, chaw te te leh hkeh shaw mehˉ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma ve g'aˇ miˬ maꞈ hk'aw te pa taw leh yaˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˇ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ce, nawˬ teˇ chi pun teˇ pun awˬ hk'aw lo lawˇ ngawˬ gaˇ e lawˇ ngawˬ. Nawˬ te g'a ce te mvuhˇ naw ma ve awˬ bon awˬ shiˍ mvuhˇ naw ma lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ tzuhˇ yaˇ pehˍ tuˬ yaˇ ce. Hk'e ce pa taw leh yaˇ nyi a nyi chaw yuˇ kiˬ te laˬ liˇ a pa maˇ piˇ sheˍ liˇ piˇ ve te yaˇ peuˬ lehˬ. Hk'e ce pa taw leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'oˇ ce a biˇ gaˇ tuˬ te yaˇ, teˇ chi pun teˇ pun awˬ hk'aw lo liˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ a nyi g'a te yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e liˇ mehˉ sheˍ, nawˬ tiˇ laˬ vaˇ laˬ ce maˇ heˆ liˇ luˬ kiˇ sheˉ kiˇ, suhˉ kiˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˇ kiˇ, chaw laiˉ g'aˇ awˬ g'a jaˇ hpehˇ awˬ hk'e te laˬ teˇ pawˆ naˇ ce, uˇ ve keh g'a suhˉ hpehˇ caˬ maˬ hk'e te ceh te leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ hk'e te leh a nyi a leh ve, a nyi ve cuˇ yiˍ a nyi ve kanˇ paˍ leh ve, a nyi teˇ g'aˇ te awˬ ceuˬ leh ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca tawꞈ la peuˬ ve maˬ. G'uiˬsha dawˇ ngawˬ chehˇ awˬ maˬ. G'uiˬsha awˬ ceuˬ nawˬ hteˇ g'aˇ te ve yawˇ liˇ nawˬ haꞈ te luˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve miˇ nyiˇ jiˇ kuˬ haꞈ te luˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a tawꞈ tsuhˇ a lawˬ g'oˇ ceh awˬ maˬ. Chi ve shehˉ ceuˬ haꞈ a nyi g'a maˇ miˬ ceh lehˬ, teˇ chi pun teˇ pun a nyi hk'a biˇ hk'a lawꞈ te maˇ g'a ceh pa taw leh yaˇ, teˇ chi pun teˇ pun te hkawˇ maˇ nawˇ ceh pa taw leh yaˇ, haꞈ ce a viˉ a naˍ awˬ chaw hpaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ teˇ chi pun teˇ pun te leh a htoꞈ awˬ bon g'a tuˬ le. Yaꞈ shi k'oˆ teˇ ceuˬ awˬ bon sheh lehˉ ve liˇ biˇ jaˇ lawˆ jaˇ ve. Hk'e maˇ hk'oˆ hk'e maˇ heˆ, awˬ leh miˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ laˬ ce, nawˬ teˇ chi pun teˇ pun yawˇ k'oˆ laˬ heh te ve, nawˬ g'awˬ daꞈ jaˇ ce miˬ hiˉ jaˇ ce miˬ giˬ te leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ hk'a lawꞈ nawꞈ leh tawˇ tuˬ yaˇ awˬ g'oˇ laˬ te yaˇ. Hk'e te pa taw leh nawˬ awˬ hk'aw lo hk'e hpehˇ ve ce te yaˇ biˇ jaˇ lawˆ jaˇ leh mvuhˇ naw ma lo ve g'aˇ miˬ hpaw leh biˇ jaˇ lawˆ jaˇ ce awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'oˆ lo tzuhˇ pawˍ te leh liˇ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ haꞈ te luˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ liˇ tawˍ tcuhˉ ve miˬ guiˬ ce awˬ hk'oˆ lo biˇ jaˇ lawˆ jaˇ ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˬ. Hk'e te ceh te leh a nyi teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha k'oˆ ce lawˇ ngawˬ gaˇ lawˇ ngawˬ ce. Tanˇ daꞈ teˇ ceuˬ awˬ maˇ heˆ awˬ hk'e maˇ kawˇ. G'uiˬsha k'oˆ teˇ ceuˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ awˬ teˇ ceuˬ, nawˬ liˇ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ. Hk'e te pa taw leh nawˬ htaꞈ shu nawˉ laˬ leh, chaw chi teˇ hpaˍ te awˬ shiˍ caˇ paˍ lawˬ g'oˇ leh, k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ g'a g'oˇ leh liꞈ hpu k'awꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laꞈ ce a. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ce Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo sheh leh, ka naˉ nehˬ a hkawꞈ ma te leh 12 ma awˬ hk'aw lo g'aw ngawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ hpehꞈ ce. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve law, teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ.